kawin cikang wang amasang. Kaden Cibungut poncang. Mang ledang kepada ngampura. Sing nyandang ben matur. Mengane rumah sengon lah. Aku benih bapo bintang demit kelah panak banyak. Cokor. Nih boci sing bisa mau baso. Si punyong dek, gelah ke perajaan, nas titel lah. Inya tirten ya. Yang punika sane ngawin ang melarti yang mang dun ngawin. Hello, walau deko ja sebagai gen-gen ja deko ja saru-saru. Sanencen margi niki. Kene pikenoh nih. Waratain medal ke Jabapuri. Ngalalano ngumbar desa tu waratain. Sawat aro putus diban yusan gelah pidan. Itu kantun alik punika. Ngiring dan lingsir. Tahan tangkil ke penjara. Cai wasin. Mah jalane liu. Pewangunan pada tegah-tegah. Iya sampun banget metiosan jaga mangkit. Si menakon darmo. Oh titiang pacang nake-nake nang margi ini. Inggih mangga sampun kewengian ada sedau kiri ko tuh nyalit kayun berwe. Inggih titiang pacang nake-nake nang. Melah-gelah perisan. Opak pisan. Dong. Udang jangan rawas apa gresek bener. Udangnya pemelus. Pengaluhan kan itu kacang bercemplung. Amane lus. Amane mus. Dan macelano. Ajer dong bu ajer. Dewek karo dekat ini. Kone nawang kangen kau kaju kelot. Aku sing nawang den. Goreno ngale bunga. Nyenan ngawak-ngawak bunga nak sing dadi ale bakat ale sing beli dewek ngayah lo. Kok lo de gitu bener kene. Sotan ini dewek ngaturang ayah hadane dini dipuri. Apan berjalaran kena sebakti. Kemudian ya ketida. Tak kita laksana ya. Ngale bunga nih lo nawang. Tiang taen nih ngomong. Yen paunduk anak ngale bunga. Dini dipuri. Itu diudianan ide dua aku kok lo. Kontak-konang pinsing tawang, dewek sing kalma-kalo dini ngaya. Liu ada pengaya, ambilang lali. Baju, ibapo pripet, nage idin beli baju, anggo kayang galong na siyang bang, siyang mulo idine swetyo ken mo, tadi mana udah baju, ay, kengkene, mau baju si panang mo lo nang ada-ada ngalumong kan kengkene, daulang retak sudah baju mo, ajan mo, nang manatin lo, mo ada-ada ngalumong,
Lo ngedong sebelum mo si ganteng. Mau ganti yang nya. Ada yang malu mo. Lo kene. Nang ingat-ingat mo ne kenal ya sedih. Nah kayak kene. I dewek malu nek dipuri ngatur orang ayah. Ini ada baju duduk mo. Nya nawang baju nene ada nak ngelahan. Penyeruan parakan liu ini. Nya nawang jemuk mo itu baju ni mo. Lo ketap nuken solah di pondok abo lo main ke kutu. Lo sing nawang puri sing kuangan apa lo? Masa baju kene nu kaluduk lo. Pasti bawa sing kangwang nih lo bagi rago nih lo ngadane nih. Yang dari yang diolas dah duduk kok jamu. Iya di jak cengah kene lo. Lo pasti padaya nih ya nyane jamu lo manuduk lo makulok-kulok. Yang senyedot kapin bagi bagus. Nah kamu kita mau lo ngale bungo di ini ngale. Mas ni gede saja, ngadap saja liu kok. Itu katang dia, ya ni kene nah. Sing dah hinuduk mas pendidian. Nak kewan ah manuduk mas risikonya berat tawang lo. Nanti gitu mo. Jadi pang barang-barang jelek pang barang-barang. Rago menyamo jak dua, melah pang barang-barang. Kuliah kres ini. Ya ni kene nah sing dom nah. Lo kadang demen nganting-anting. Demen dia. Socane liu jagonya bolo nyuang socane. Ngai anting-anting meter lantang. Yang lo luas aja mau melalui mau pae anting-anting lo. Nyanya kok kencing anting-anting wek kok kuping lo. Dan jepat ngencot mau sumpal le kamu sumpal le mas ne. Domnya. Mo dijejak bayon tiang mo. Ya nih tekan bayon tiang mo. Singin ada nak nuwenan ne mo lo. Apa malunya? Lah enggak bang, ngalih monya. Nana ngalih terus. Lo. Aduh, ini marah gersang. Segar merangsang. Yang tumen pok na luluh ngapu kedudan. Adi soleh adi ya. Marosan begendeng jadi begenap-genap ketarang. Aku sing ngerti ketarang. Ya ketarang lah tiang. Yeh. Wah, Mau nang kene mau kudia. Adi cuma macam-macam lah. Adi cuma Kene tiang lah. cuma adi. Adi cuma tiang lah. Ngelah. Adi cuma mainan apa sing barang. Awas. Awas. Itu kalau siap ya. Maro gertak melait. Tungkul melait sing tau nang kedut nang ngeloso. Nih. Ih. Dikeris dua nih dua akung nih. Meme kudiang keris nang ngelejar kene. Saung nih pelai bang. Weh, mainan saung. Itu ya laku bocah. Kalau bor. Kan miskin. Bosan masih rampang ical dinginnya, daging senam pagi, waktu Indonesia bagian kukuh. Aduh, udang kijang.
Riki nanti udang jangan gini pingat kalau gini pingat udang jangan hilang. Natrune dua kete, narus, mais. Banyak mie bon kahe. Carane ngange gestar ni keble. Lah, udangnya becek. Kalau aja carane melikas sang ni biar wet. Jelak dorene, jelak. Likas tarik makin niki do tarik cret. Aduh, bajon tidang lah. Bajon. Rasakan gelah hilang. Tukoy, daw yaci lah. Tuh akong bijak genah joko dewo. Itu kekenang. Itu baru kalian mesiram no. Saya ngewasin. Si kengken dicang makadang urusang keris. No ben liwat ini, ada na liwat karo. Siron. Adung kuman. Yen nyamat matur na kan. Elo ya titiang nyemak. Terus kalau cai nih ngapa ben? Akad titiang ngetarang. Enten-enten tuh pelai bang. Ya, Yang Bang. dulu sarang kali ni kumlai bang. Kumlai, yubar titiang kadut ni ngelusu, saung ni pelai bang. Orang aneh yang apa? Nge, hijau kadang laku melayap ni kot yang saya panang ubar. Iya. Nungjang nih. Bajon jange. Udah jangan takonin. Cak, wakong. Wenten na lulus sarang kekali. Laibang bajon tidang. Wentong bonga juari. Ragone laibang bajon tiang. Apa yang tinggal?